Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Медводз висьтала колана юӧр. Коми Республикаса правительство вӧдитчӧ став ресурсӧн, мед видзны республикаса экономикалысь зумыдлун. Телевизор экранъяс вылын эмӧсь телефон номеръяс, пӧсь линия уджалӧ лун и вой. Предприятиеяслы пӧсь линия — тайӧ Коми Республикаса экономика сӧвмӧдан да промышленносьт министерстволӧн телефон номер, «Менам бизнес» шӧринлӧн пӧсь линия, ичӧт да шӧр овмӧсъяслы, кӧні артмисны геополитика вӧсна мытшӧдъяс. Казьтышта, миян тайӧ уджтасыс мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы. А верманныд и телефоннад индыны QR-код вылӧ, коді буретш эм телеэкран вылын, и петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Таысь кындзи миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс WhatsApp пыр. Телефон номерсӧ пасйӧма жӧ телевизор экран вылын. И сідз, ми заводитам. Талун миян студияӧ локтіс психолог Христина Кипрушева. Видза олан, Христина. Видза олан. Христина, кымын во нин ті уджалан психологӧн и кыдзи артмис, мый ті лоинныд психологӧн? Психологнас ме уджала квайтӧд во, и сідзкӧ, ещӧ подростковӧй кадъясын на, шуам, мен тайӧ сфераыс лоис интереснӧй, ме вӧлі зэв ёна радейта лыддьыны книгаяс тайӧ темаяс вылас. И бӧрын сэсся понимайта, мый эм татшӧм профессия психолог, и мый ме кӧсъя и верма лоны психологнас, ну и, собственно, и муні велӧдчыны вот как раз миян университетӧ. Талун психолог дорӧ уна йӧз локтӧны, ме тӧда, мый олӧма йӧзыс найӧ полӧныджык, да, быттьӧкӧ ассьыныс проблемаяссӧ, мытшӧдъяссӧ асьныс ставсӧ решайтӧны, да, том йӧз, наверно, ёнджыка локтӧны. Кодъяс? Коді? Да, сідзкӧ, бӧръя воясӧ уже психолог дорас зэв нин уна морт действительно локтӧны. И эмӧсь том йӧзыс, том йӧзыс, конечно же, унджык, по крайней мере, ме дорӧ том йӧзыс унджык локтӧны. Но сідзкӧ, ыджыд йӧзыс тоже, старшайджык возрастаясыс тоже волӧны. Менам, шуам сідзи, от 16 до 50. Вот татшӧм вот менам возрастнӧй категорияыс, мыйла тоже уна йӧз ӧні понимайтӧны, мый психолог сійӧ абу психиатр, сійӧ, если тэ мунан психолог дорас, оз означайт мыйкӧ лёктор, мый тэкӧд мыйкӧ не то. Наоборот, означайтӧ, мый тэ морт, коді кӧсъян ассьыд олӧмтӧ вежны, и понимайтан, мый колӧ тай уджалны, да, вот аслад состояниеткӧд, и мый колӧ уджыштны специалисткӧд. То есть колӧ отсӧг, да? Да, да. Тӧдысь морт дорӧ обратитчыны. Но вот ӧні миян сэтшӧм кадыс, да, лоис, мый йӧзыс зэв ёна кутісны стрессуйтны, да, рочӧн кӧ шуны, сэтшӧм сьӧкыд кад, кыдзи вообще-то сьӧкыд, пемыд лунъясысь позьӧ петны. Вот так. Да, сідзкӧ, ӧні кадыс действительно сьӧкыд, абу простӧй. И вот мый ӧні творитчӧ мирас, да, шуам сідзи, тайӧ сідзкӧ вӧрзьӧдіс быд мортӧс. Просто быд мортӧс вӧрзьӧдіс разнӧя. И вот разнӧй морт ӧні разнӧй стадияяс вылын быттьӧкӧ сулалӧны, да, и вот ме пӧ тайӧ стадияяс йывсьыс зэв кӧсйи висьтавны, мыйла действительно быд мортӧс коснитчис, но мукӧд йӧзыс быттьӧкӧ оз тӧдны, мый наяскӧд происходитӧ, и вот тайӧ зэв лёк. Мыйла кор морт заводитӧ понимайтны вообще, кутшӧм ме, например, стадия вылын находитча, и мый мекӧд лоас дальшесӧ, и кӧні сэн уже помыс, сідзсӧ быттьӧкӧ сылы кокньыджык, просто мый понимайтӧ, мый коркӧ помыс лоас, и ме ассьым бӧр состояниесӧ, ну, вӧча нормальнӧйӧн, да. И первой стадияыс, сідзкӧ, вот мый мортыскӧд происходитӧ, да, первой стадия шусьӧ отрицание. Или мӧд нога кӧ, ме ог кӧсйы аддзыны, ме ог кӧсйы тайӧ понимайтны, ме кӧсъя думайтны мыйкӧ мӧдтор йылысь. Например, вот если представитны татшӧм образ, мый мортыс мунӧ туй вылті, да, и сэні эм яма ыджыд. А мортыс тӧдӧ, мый сійӧ ямас эм, но всё равно мунӧ тайӧ туй вылтіс, и вот первой стадия вылас мортыс быттьӧкӧ ассьыс синсӧ кӧсйӧ тупкыны и шуны: ямаыс абу, ме сэтчӧ ог усь, мекӧд нимен оз ло, ме ог кӧсйы видзӧднысӧ, да, вот татшӧм быттьӧ состояние. Тадз жӧ вот тайӧ йӧзыс шуӧны, мый да ставыс лоас нормальнӧ, энӧ беспокоитчӧй, мыйысь тэ сэні тревожитчан, ставыс лоас бур. В общем, татшӧм быттьӧкӧ состояние. И мукӧд йӧзыс думайтӧны, вот тайӧ медсьысь бур состояние эм. Быттьӧкӧ вот тадзи колӧ асьтӧ кутны, тадзи колӧ асьтӧ ведитны, тадзи колӧ думайтны. Но вот мыйла тайӧ опасно, вот тоже ме пӧ кӧсйи шуны, вот быттьӧкӧ позитивное мышление, да? Обычнӧй лунъясас позитивное мышлениеыс, но бур. Но вот кризиснӧй ситуацияас татшӧм позитивное мышлениеыс вермас вайӧдны зэв лёк результатъясӧ, мыйла бара жӧ, да, если ми синмӧс тупкам да ог аддзӧй, кытчӧ мунам, то ми ямас усям. Усям. Если эм кытчӧ усьнысӧ, век усям. И поэтому вот татшӧм вот быттьӧкӧ позитивнӧй мышлениеыс, да, токсичнӧй лоӧ кризиснӧй кадъясас. И мый колӧ вӧчны? Да, вот. Восьтыны синъястӧ или мый? Да, вот тая первой стадия, сэтшӧм кӧ, бара жӧ йӧзыслы зэв сьӧкыд объяснитнысӧ, да, мый колӧ восьтыны синтӧ да видзӧдны быттьӧкӧ, да, не тупкысьны, не пытайтчыны быттьӧкӧ асьтӧ, не нуны сійӧ местаас. Рекомендацияыс, конечно же, вот мунны и видзӧдны, лыддьыны новостьяс, видзӧдны телевизор, да, лыддьыны разнӧй каналъяс, может быть, разнӧй йӧзӧс кывзыны. Вообщесӧ анализируйтны ситуациясӧ, мед вообщесӧ понимайтны, мый происходит, мый вермас лоны. И мыйла вот йӧзыс султӧны тая стадияс, мыйла дальше оз мунны, мыйла синсӧ тупкӧны, мыйла зэв ёна полӧны. И вот мӧдӧд рекомендацияыс понимайтны, мый вот татшӧм пышйӧмыс проблемасьыс, тайӧ абу бур, тайӧ сэтшӧм обёртка. Быттьӧ кампет, да, обёрткаыс вот пышйӧм, а пытшкӧсас кампетыс сэтшӧм зэв ыджыд полӧм. То есть тані мортыс оз видзӧд тая ситуация вылас, мыйла полӧ, мый оз вермы быттьӧкӧ асьсӧ вот соберитны бӧр аслас эмоциясӧ, да, мый слишком ёна кутас полны, слишком ёна тревогаыс лэптысяс, колӧ кӧ оз кут вермыны нормально уджалны. Вот тайӧ ставсьыс зэв ёна ползьӧ быттьӧкӧ мортыс. И сійӧн и кӧсйӧ синсӧ тупкыны. И вот тоже рекомендацияыс понимайтны, мый да, ме пола, признайтны зэв, колӧ действительно признайтны ассьыд эмоцияястӧ. Мыйла, кыдзи шуам, если ми признайтам, тайӧ уже 50% решения. И если ми шуам, мый ме да, мый ме пола, бӧрынас психикаыс тайӧ информациясӧ босьтас и шуас: ладно, раз тэ полан, давай кутам думайтны, мый такӧд вӧчны, мед тэ он кут полны. Мӧд стадияыс кутшӧм? Да, вот мӧд стадияыс шусьӧ скӧралӧм, да, или злость, стадия злости. То есть тані мортыс быттьӧкӧ вот зэв лоӧ скӧр. Тая стадияясыс вообщесӧ быд морт мунӧ разнӧй кадъясӧ. Например, ӧти морт вермас застрянитны вот тая скӧралан стадияс ӧти час кежлӧ, да, а мӧд морт, например, целӧй тӧлысь кежлӧ. Тая зависит и темперамент мортыслӧн, и вообщесӧ кыдзи сійӧ коснитчис тая ситуация, в общем, разнӧй темаяс. И скӧралӧм сійӧ мый, сійӧ, значит, мортыс заводитӧ зэв лоны быттьӧкӧ агрессивнӧйӧн. Вот окота сылы мунны тышкасьны, кодкӧдкӧ пинясьны, мыйкӧ докажитны, вот татшӧм вот сылӧн состояние. И зэв уна вот татшӧм вот сылӧн активнӧй, быттьӧ скӧралан эмоцияяс. Сэтысь кыдзи петны? Коймӧд стадияӧ вуджны или мый? Да, вот медым коймӧд стадияас вуджны, вот именно мӧдӧд стадия, коді мортыс эм, тая скӧралан стадияас, тоже эм рекомендацияяс. Первой рекомендацияыс, ме пӧ шуа, мый колӧ добавитны физическая активность, вот зэв активнӧй именно активность, да, шуам тадзи. То есть вот ёна лыжиӧн, например, ветлӧдлыны, ёна гӧньялны, уна гӧньялны, уна километр. Или же просто, например, удж вылсяньыд не автобусӧн или машинаӧн мунны, а вот подӧн. И мед лоас ылын, мед лоас ӧдйӧджык мунӧмыс. Но вот татшӧм именно активностьнас, быттьӧкӧ учащённое сердцебиение, да, вот татшӧм, бара жӧ гормональный фон вылас петӧ вот тая лишней агрессияыс и лишней вот татшӧм активностьыс. Отвлекитчыны артмӧ, да? Или мый артмӧ? Но отвлечься на физическӧй кутшӧмкӧ мыйкӧ, нагрузкаяс вылӧ артмӧ. Тан вот быттьӧкӧ тая скӧралӧмыс оседайтӧ телаад. И вот кор мортыс оз некыдзи петкӧд тая активностьсӧ, сылӧн заводитчӧ вот окота вот тышкасьны, пинясьны, мыйкӧ татшӧм кор, да? А кор ме заводита, например, ӧдйӧ гӧньялны, менам сійӧ став силаыс муніс сэтчӧ. И всё, ме сэсся уже ог на сэтшӧма скӧрсӧ тая чувствуйт. А мӧд рекомендацияыс тоже помнитны, мый скӧралӧмыс тая тоже обёртка. Тая тоже вот кампетыдлӧн эм обёртка, а пытшкӧсыс кампетыс сэтшӧм абу скӧралӧм, а зэв-зэв ыджыд полӧм. Вот быд морт, коді ӧні кризиснӧй ситуацияас татшӧм вот кутшӧмкӧ агрессивнӧй асьсӧ ведитӧ, колӧ тоже мукӧд йӧзыслы помнитны, например, если тэнад рӧдвужыд тадзи вот асьсӧ ведитӧ, да, и сыкӧд ӧні сёрнитнысӧ лоис сьӧкыд, сьӧкыд вообще сыкӧд овныс, мый сійӧ век кутшӧмкӧ скӧр. Колӧ помнитны, мый оз позь ни в коем случае татшӧм кризиснӧй ситуацияас отвечайтны тадзи скӧра. Мыйла колӧ помнитны, мый пытшкӧсас мортыслӧн сэтшӧм зэв-зэв ыджыд полӧм. Ме ачымӧс чувствуйта зэв дзоляникӧн, зэв беспомощнӧйӧн, мый ме ог вермы справитчынысӧ, мый став мирыс быттьӧкӧ против меня сувтіс. И кор, да, и кор татшӧм мортыс ещӧ на получайтӧ ответ, тоже горзӧм. Тоже негатив кутшӧмкӧ, да. Тая, конечно же, быдмӧ. А тані миян медводдза юалӧм локтіс Екатерина Модяновасянь, бур лун. Мый колӧ вӧчны, если садьмин, а уже мудзӧма нин? Неуна кежыштім, да? Кежыштам темасьыс, мый колӧ вӧчны. Да, вот сідзкӧ тайӧ даже, может, колӧ огӧ кежӧй, мыйла тайӧ зэв похож нёльӧд стадия вылас. Вот татшӧм вот мудзӧмыс, да, быттьӧкӧ бессилие, да, вот быттьӧкӧ силаӧй абу, чечча, уже силаӧй абу, нимӧн ог кӧсйы, нимӧн оз радуйт. Тайӧ сідзкӧ колӧ, дерт, видзӧдлыны, мыйла ставыс индивидуальнӧй, но вермас лоны, мый тайӧ вот татшӧм преддепрессивнӧй состояние, кор как раз быттьӧкӧ став цветъясыс мирыслӧн, да, оз ло цветнӧйӧн, а вот чёрно-белӧйӧн. И быттьӧкӧ олӧмыс вот вӧлі яркӧй, пышнӧй, активнӧй раньше, да, а вот ӧні вот кутшӧмкӧ зэв лоис дзоля, неинтереснӧй и силаӧй нимӧн вылӧ абу. То есть тані вермас лоны причинаясыс зэв разнӧйӧсь, поэтому ог вермы кутшӧмкӧ зэв ыджыд обширнӧй рекомендация татшӧм сетны тоже, мед не навредитны. Ну да, тайӧ, гашкӧ, врач дорӧ колӧ медводз шыӧдчыны. Вермас лоны сідзи, мый психотерапевт дорӧ, если тайӧ уже клиническӧй депрессия нин. А вот стадияяс дорӧ кӧ вернитчыны, да, кутшӧм медводдза, да, мӧд, коймӧдыс кутшӧм стадия? Вот коймӧдыс, да, представитам бара сійӧ картинасӧ. Мортыс мунӧ, первой синсӧ тупкӧ, ладнӧ восьтіс синсӧ, заводитіс скӧралны, мый аддзис, мый творитчӧ. И вот коймӧд стадияыс сійӧ шусьӧ сомнение. Или же мортыс бӧр кӧсйӧ, вот быттьӧкӧ, ме кӧсъя, мед ставыс вӧлі всё-таки кыдз вӧлі. Может, всё-таки лоас кыдзи вот вӧлі раньшесӧ. Быттьӧкӧ мортыс бӧр скатывайтчӧ вот состояние, похожее на первой стадия вылас. Кор заводитчӧ сомневайтчыны. Бӧр вот заводитасьӧ позитивнӧй тайӧ мышлениенас быттьӧкӧ султӧдны. Да ладно, нимӧн оз ло, ставыс лоас бур. И быттьӧкӧ бара кӧсйӧ синсӧ тупкыны, то есть, да, вот ме восьті, скӧрми и понимайта, мый лёк, и бӧр кӧсъя тупкыны. И вот тайӧ третья стадияыс тоже сэтшӧм жӧ рекомендацияыс, кутшӧм и первой стадияыс. Не сдавайтчыны, дальше лыддьыны информацияыс, но вот тоже не суныштны полнӧя лун кежлӧ тайӧ новостьясас, да? Да, да, да. А, например, луннас выделитны, да, полчаса, пуксьыны спокойно, нормально, именно безэмоционально лыддьыны, просто понимайтны, мый творитчӧ, и дальше. И помнитны, мый пытшкӧсад полӧм. И тэ пышъян именно полӧмсьыс тайӧ вот позитивнӧй якобы мышлениенас. А татшӧм вот этапъясыс ведь и абу сӧмын сэтшӧм, но оз относитчы сэтшӧм йӧз дорӧ, кодъяс мыйыськӧ полӧны, стрессуйтӧны, но и, шуам, при разводе, да, татшӧм жӧ стадияяс. Кутшӧмкӧ матысса морт кӧ куліс ли мый ли. Да, да. Дзик жӧ тайӧ стадияяс. Да. Тайӧ вообще стадияяс, вот шусьӧ принятие психикой неизбежного, да, рочӧн кӧ. То есть быттьӧкӧ кыдзи наш, миян мозгыс принимайтӧ вот мый творитчӧ мирас, да, вот именно кутшӧмкӧ лёктор, да, мыйкӧ неожиданнӧйтор, да. И вот кризиснӧй ситуация, сійӧ тоже эмӧсь разнӧй. Например, кор близкӧй мортыд мунӧ тайӧ мирсьыс, тайӧ тоже кризис, развод, тайӧ тоже зэв ыджыд кризис, даже переезд, тайӧ тоже кризис. То есть любое изменение миян психикалы тайӧ сэтшӧм кризис, мыйла психикаыс миян зэв радейтӧ, медым ставыс вӧлі понятно, неподвижно, нимӧн эз вежсьы, век ӧти пӧлӧс. А мирыс вот татшӧмсӧ оз кӧсйы овнысӧ, да, мирыс, наоборот, век вежсьӧ. И кыдзи шусьӧ, самӧй стабильнӧй мирас тайӧ нестабильность. То есть век мыйкӧ вежсьӧ и кутас лоны тадзи. А водзӧ кӧ видзӧдны, сэсся ещӧ на сэн вот нёльӧд стадия, да, ми висьтыштім, и витӧдӧм, да, ещӧ? Да. Кутшӧм сійӧ? Вот нёльӧд стадия, значит, кор коймӧдыс, да, мортыс сомневайтчис, но если эз султ сэтчӧ, а всё-таки муніс дальше, если эз кут синсӧ бара тупкыны, то уже оз нин сійӧ скӧрлун пет, а уже петӧ дзик, ну, татшӧм грусть, вот татшӧм печаль, быттьӧкӧ мортыс понимайтӧ, вот татшӧм состояние, мый ме понимайта, мый творитчӧ, и мен дзик лёк. Ме дзик ог тӧд, мый вӧчнысӧ, ме и пола, и тревога, и обида кутшӧмкӧ, да, и вообще мый лоас дальшесӧ, ме полӧм, ыджыд полӧм. Ыджыд полӧм. Да. И татшӧм состояниеыс вот как раз и овлӧ, мый йӧзыс татшӧм состояниеыс прямо быттьӧ султӧны. И став олӧмыс найӧслӧн быттьӧкӧ султӧ. Например, век радейтіс зарядка вӧчны мортыс, ӧні дугдіс вӧчнысӧ. Век вӧлі кутшӧмкӧ вот радостнӧй, ӧні мӧдпӧлӧс лоис. Вӧлі кутшӧмкӧ сэн кино видзӧдӧ, век вӧлі сералӧ, ӧні серамыс оз пет. То есть вот татшӧм состояние, мый быттьӧкӧ султіс став реакцияыс сылӧн. И если, например, мортыслӧн эм возможность, то вермас лоны, мый дзик водӧ кроватяс, и бӧрдӧ, например, или оз бӧрдны, прӧстӧ куйлӧ, и силаыс абу нимӧн вылӧ. Колӧкӧ удж вылас оз вермы даже ветлыны, колӧкӧ висьмӧны зэв часто вот тайӧ стадия вылас. Мый вот кутшӧмкӧ висьӧм босьтӧ и дзик водан и куйлан. Вот татшӧм вот сьӧкыд сэтшӧм, медся сьӧкыд тайӧ нёльӧд стадияыс. Мыйла тайӧ стадиясӧ ни ӧти морт оз радейт. Ставныс пытайтчӧны пышйыны сэтшӧм тайӧ стадиясьыс, бӧр вот коймӧдас зэв уна застревайтӧны йӧз. Мыйла тані сьӧкыд, сьӧкыд тайӧ ставсӧ переживайтны. А кыдзи петны вот тайӧ стадиясьыс? Нёльӧд стадиясьыс. Да, тан вот тоже зэв важнӧй тор сетны эмоцияясыдлы, ну, туйсӧ, да, то есть вот медым эмоцияясыс вӧліны. Например, если ме чувствуйта, мый меным сьӧкыд, ме кӧсъя бӧрддзыны, значит, лэдз на аслыд бӧрддзынысӧ. Мыйла сэтшӧм бӧрдӧмас нинӧм лёкыс абу. Йӧзыс унаӧн стесняйтчӧны быттьӧкӧ бӧрднысӧ, да, вот особенно мужичӧйяс тоже стесняйтчӧны бӧрдны, но колӧ помнитны, мый ми ставным йӧз, и миян дзик ӧтипӧлӧс эмоцияяс, некыдз оз вежсьы, мый тэ нывбаба или мужичӧй. Да. Мужичӧйяс полӧны бӧрдны сы вӧсна, мый ичӧтсянь налы шуӧны, мый бӧрдны оз позь. Да. Челядьлы, да? Да. Зонъяслы, мальчикъяслы. А бӧрдны колӧ. Да. Бӧрднысӧ колӧ, мыйла мый бӧрдӧм, мый сералӧм, тайӧ ӧти сійӧ жӧ эмоцияяс. Просто мый ӧтикыс петӧ грустьсянь, а мӧдыс радостьсянь. И вообщесӧ, да, эмӧсь миян, шуам сідзи, социально одобряемӧй эмоцияяс, да, и быттьӧкӧ неудобнӧй эмоцияяс. Вот неудобнӧй, сійӧ, например, скӧралӧм, неудобнӧй эмоция. Вот грусть, татшӧм печальыс тоже неудобнӧй эмоция. Сійӧн, по идее, оз лэдзны бӧрднысӧ, мыйла эн грустит, пӧ шуӧны, да, сэтшӧм. Да, да, да. Мужик. Ага. Миян ӧні неыджыд реклама лоӧ, кольччӧй миянкӧд, а реклама бӧрын ми водзӧ нуӧдам зэв интереснӧй сёрни. И ме кора телевизор видзӧдысьясӧс пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны юалӧмъяс либӧ комментарийяс. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь, а нӧшта гижны миянлы WhatsApp-ын. Номерыс тшӧтш экран вылын. А ми водзӧ нуӧдам сёрни. Ну, Христина, эгӧ помалӧй, да, тайӧ нёльӧд стадия йылысь, гашкӧ, водзӧ висьтыштан, вот кыдзи колӧ сэтысь петны, мый кутшӧм, мый колӧ вӧчны тайӧ стадияас мортыслы. Да, вот ми сувтім сы вылын, мый колӧ эмоцияяслы сетны выходсӧ, да, если окота бӧрдны, значит, бӧрдны, если окота вот водны и нинӧм не вӧчны, быттьӧкӧ дзебсьыны, мыйла татшӧм состоянияс, быттьӧкӧ окота дзик дзебсьыны, вот мукӧдыслӧн тадзи шуӧны йӧзыс, мый вот ме ог вермы, ме ог кӧсйы даже гортысь петны, мен окота дзебсьыны. И, значит, зэв вот колӧ, наоборот, аслыд сетны татшӧм возможностьсӧ. Мыйла мукӧд йӧзыс, наоборот, асьсӧ заводитӧны быттьӧкӧ бодритны, да, мый давай чеччы, ставыс лоас бур, но тадз оз отсал. Колӧ, наоборот, сетны эмоцияяслы выход. Если окота водны, шебрасьны, значит, водны, шебрасьны, бӧрдыштны или просто куйлыны, вот именно вот сетны аслыд татшӧм возможностьсӧ. Мӧдӧд рекомендацияыс тайӧ добавляйтны потихонечку, но вообще сетны эмоцияяслы пара-лун, да, например, зэв тоже важно аслыд шуны, мый ме вот тайӧ нёльӧд стадияас лоа, например, куим или вит лун, или недель, зависит от тяжести. Мыйла эм тоже опасность татчӧ застрянитны, и вот татшӧм депрессивное состояниеас уже воны, и тайӧ вермас уже депрессия клиническая мунны. Опасная, в общем, ситуация. И мыйла, вот, например, шуӧ вит лун, да, татшӧм состояниеын ола, и бӧрнас вит луныс колис, а мортыс оз захотит татысь мунны, то есть сылы лоас окота дальше сідзи жӧ олны. И вот колӧ уже аслыд потихонечку петкӧдны асьтӧ, да, вот тайӧ местасьыс. И первой тоже моментыс тайӧ бара жӧ физическая нагрузка, но зэв дзоляник. То есть если кор скӧралан мортыслы, да, шуам, вӧлі колӧ активнӧй, да, мед петас, то тані наоборот, зэв дзоляник кутшӧмкӧ кокньыд зарядка, кокньыд йога, например, да, кутшӧмкӧ пилатес. Вот мыйкӧ татшӧм зэв спокойнӧй тор, но работа с телом тоже колӧ. Дальше мӧдӧд моментыс тайӧ дисциплина и режим. То есть вот аслыд колӧ зэв вӧчны, особенно режим узьӧм. Узьӧм режимыс. Мыйла тоже зэв часто тайӧ нёльӧд стадияас портитчӧ узьӧм режимыс, или мортыслӧн тревожнӧй татшӧм быттьӧкӧ сон, либӧ жӧ оз вермы ланьтнысӧ, либӧ жӧ вот асылнас садьмӧ, сэсся оз вермы ланьтнысӧ, да, либӧ кутшӧмкӧ страшнӧй быттьӧкӧ вӧтъяс вӧтасьӧ. И вот колӧ как раз сылы режим снасӧ кутны, даже если он кӧсйы воднысӧ, водан, без телефонов, понятное дело, без тайӧ ставсьыс. И даже если унмыд оз лок, значит, куйлан куньса синмӧн, пемыд местаын. А мортыс ачыс вермас тайӧ вот стадиясьыс петны кыдзкӧ? Ме тӧда, татшӧм стадияас унаӧн, гашкӧ, кутшӧмкӧ успокоительнӧй таблеткаяс заводитӧны юны, алкоголь, да, вот тайӧ вот оз отсав. Кыдзи вот татысь петнысӧ? Колӧ отсӧг, наверно, всё-таки психолог дорӧ обратитчыны медводз. Да. Вот алкогольсӧ тоже кӧсъя шуны, мыйла сійӧ сэтшӧм зэв ён депрессант, наоборот. Депрессант. Абу антидепрессант, да, ещӧ на лёкджык кутшӧмкӧ вӧчӧ. И абу сыын, мый вредно, например, здоровьелы, сійӧ сідз понятно, тайӧ ставныс тӧдӧны. Да, именно психикалы вот татшӧм нёльӧд состояние зэв сьӧкыд, да, ещӧ на сьӧкыдджыка вӧчӧ состояниесӧ, поэтому ог рекомендуйт, шуам сідзи. Таблеткаяссӧ тоже ме тані ог вермы шунысӧ, мыйла тайӧ уже вопрос психотерапевтъяс дорӧ, психиатръяс дорӧ. Врачьяс дорӧ, да? Да, и, но вот именно вот тайӧ рекомендация, если мортыс кутас вӧчны, то сійӧ уже асьсӧ петкӧдас самостоятельно, в принципе. Но, конечно же, если кытчӧкӧ вот дзик сувтіс и оз вермы мунны, не полны мунны психолог дорӧ, уджалны, тайӧ нимӧн абу страшно, и даже ӧти консультация, и то отсалас вот татшӧм состояниеяс. Тіян дорӧ татшӧм йӧзыс обращайтчӧны? Татшӧм стадия вылас, нёльӧд стадия вылас. Да, то есть татшӧм эмӧсь, конечно, да, йӧз вот именно татшӧм преддепрессивнӧй, шуам, состояниеяс. Но мукӧд йӧзыс тоже локтӧны вот именно первой стадияясас на, кор, например, мортыс локтӧ, шуӧ. Ставыс заводитчӧ на только налӧн сӧмын. Да, если даже не талунъя ситуациясӧ, да, а вообщесӧ, например, ме локта, ме шуа, мый менам сэні мужичӧй вот кутшӧмкӧ лёк морт, да, ме сыкӧд ог вермы нормальнӧясӧ овнысӧ. Быттьӧкӧ мортыслы кажитчӧ, мый тайӧн проблемаыс. А сэтшӧмкӧ локтас, заводитам сёрнитны, вообще мӧд местаын сылӧн проблемаыс. И вот сылӧн именно смыслыс вот тайӧ первой стадияс, мый сійӧ синсӧ тупкӧ аслас проблема вылас, а видзӧдӧм быттьӧкӧ мӧдлаӧ. И быттьӧкӧ тайӧ проблемасӧ мӧдлаысь корсьӧ. Но шуам, тайӧ стадиясьыс сэсся мортыс петіс, да? Тіян сэсся кутшӧмкӧ ещӧ вӧзйӧмъяс эмӧсь абу на, кыдзи позьӧ татысь петны, петіс, витӧд стадияӧдз воис, да? Да, вот ещӧ пара рекомендация, да, кӧсъя сетны, вот тоже релаксация. Может, уна йӧз кывлісны, наверное, да, медитация, релаксация. И йӧзыс мукӧдыс оз вӧчны, но тайӧ сэтшӧм зэв рабочий инструмент, действительно колӧ, нимӧн сэн сьӧкыдыс абу, сійӧ жӧ контактас пыранныд аудиозаписяс, да, гижанныд сэн звуки природы, пение птиц, шум моря, петӧны музыкаяс, да, включайтанныд, например, водтӧдзыд зэв бур, медым как раз узян режимсӧ вӧчны. 10 минут водтӧдзыд кывзыштан, асьтӧ видлан представитны сійӧ местаас, но тайӧ лоас зэв сьӧкыд задача. И первойсяньыс оз на артмы, гашкӧ, да? Сійӧ колӧ велӧдчыны, да? Ага. Но и сейчас тані нӧшта ӧти юалӧм, неуна кежыштам бара. А мыйла Христина новлӧ сэтшӧм югыд паськӧм? Да, тоже татшӧм вопроссӧ часто получайтлам, мыйла быттьӧкӧ психологыс должен лоны, да? Кутшӧмкӧ еджыд, сьӧд, татшӧм кывъясӧн. Но меным кажитчӧ, вот ме ачымӧс сідзи аддза, мый вот ме татшӧм специалист, именно татшӧм яркӧй цветъяса, именно вот тадзи ме сёрнита, да, именно татшӧм техникаяс ме используйта, мыйла быд мортлы подойдётас аслас специалист. Кодлыкӧ ме ог кажитчы, тайӧ зэв нормальнӧй делӧ, тані нимӧн лёкыс абу. Кодлыкӧ, наоборот, кажитчас, вот именно татшӧм яркӧй кылыя мортыс, да. Ага. А кутшӧм эськӧ ті техникаяс используйтанныд асьныд? Медся сэтшӧм популярнӧй тіян техника, коді медся бура уджалӧ? Но ме зэв радейта именно тайӧ релаксациясӧ. Мыйла кажитчӧ, мый тайӧ зэв кокни делӧ, поэтому уна йӧз оз вӧчны. Но сэтшӧм зэв рабочий инструмент для нашего мозга, для психики. Ме, например, быд рыт вот сідзи тадзи вӧча, пукся, включайта сійӧ жӧ песнясӧ, просто медым кокниджыка узьны и медым быттьӧкӧ переключитчыны. Мыйла бара жӧ ме уджала йӧзкӧд, да, меным обязательно колӧ аслам состояние бӧрся следитны, медым ме век вӧлі в строю, позьӧ шуны. И тайӧ уже менам нин делӧ, мыйла, понятное дело, быд лун локтӧны йӧз, кодъяс, ну, сьӧкыд темаясӧн, да, сьӧкыд эмоцияясӧн, и меным колӧ тайӧ тоже наяскӧд переваривайтны, поэтому вот релаксациясӧ ме зэв радейта, зэв рекомендуйта. А асьныд психологъяс дорӧ он шыӧдчылӧй? Тоже, да, обязательно колӧ мунны. Ме тоже, ме пара во вообщесӧ теснӧя зэв уджала психологкӧд, сэсся вот бӧръя кадъясас дугдылі, но ӧні бара заводиті татшӧм вот кадас, мыйла ме чувствуйта, мый даже если ме и тӧда техникаясӧ, да, ме тӧда, мый мекӧд творитчӧ, мый колӧ вӧчны, но вот именно тайӧ поддержкаыс колӧ, медым вот именно тэ пуксян, висьталан, да, вот ставсӧ, мый тэ переживайтан. И тӧдан, мый тэнӧ оз пинялны таысь, оз шувалны, оз кутшӧмкӧ сералны, а наоборот поддержитасны. Может быть, мыйкӧ на и петкӧдласны, мый тэ ачыд он аддзы. Вот тайӧ зэв ценнӧй тор, мен вот тайӧ кажитчӧ. А шуам, сэтшӧм эм техника, колӧ гижны ассьыд проблемаястӧ, да, бумага лист вылӧ. И сійӧ отсалӧ жӧ йӧзыслы. Сійӧ тоже зэв, наверно, сэтшӧм распространённӧй, да, техника? Да, да. Вот, например, если мортыс понимайтӧ, мый менам абу ӧні возможностьыс мунны психолог дорас, но ме чувствуйта, мый менам зэв уна эмоция, зэв уна мысль, значит, колӧ босьтны простӧй листок, нимӧн сэн сьӧкыдыс абу. Быд, если понимайтанныд, мый тіян сьӧкыд кад ӧні вот лоӧ воыс, да, прямо вӧчны аслыд, например, кык недель гижа быд лун, быд рыт. Полчаса та вылӧ выделяйта. И вот мортыс пуксьӧ и просто гижӧ листок вылас ставыс, мый юрас эм. Например, вот меным талун дзик лёк, ме ог тӧд даже, мый мен вӧчнысӧ, ставыс эсыкӧд пинясьӧ, тайӧ лёк. То есть вот просто обыденнӧй кутшӧмкӧ мысльяс гижалан, быттьӧкӧ мусорка для мыслей, да, шуам сідзи. Кыдзи дневник, да, сэтшӧм? Да. А тані ещӧ нӧшта ӧти юалӧм, гашкӧ, тайӧ юалӧм дорас жӧ лӧсялас. А йӧзыс серпасалӧны аслыныс карты желаний, уджалӧ оз тайӧ? Карты желаний, да, тоже бур метод. Мен сэтшӧм став методыс психологияас кажитчӧ. Просто мый быд мортлы колӧ аслас метод. Кодлыкӧ тайӧ подойдитас и вот действительно отсалас, а кодлыкӧ, наоборот, лёкджык вӧчас. И мукӧд йӧзыслы вӧчӧ тайӧ техникаыс лёкджык, но найӧ всё равно мунӧны и вӧчӧны, мыйла оз тӧдны, мый найӧслы бы эськӧ мӧд сторона колӧ мунны, да? Но сэтшӧм, да, карта желаний или доска визуализации, кӧть кыдзи шуны, тайӧ отсалас именно сійӧн, мый настроениеыд быттьӧкӧ кыптӧ, тайӧ вот став картинкаяссӧ пока клеитан. И плюс, да, вӧчасян тоже, да, моторика, шуам сідзи. Но и главнӧй тані плюсыс сійӧн, мый мортыс понимайтӧ, мый сійӧ кӧсйӧ. Мыйла тайӧ тоже сьӧкыд, например, да, сэн эм, например, секция здоровья, да, вот мый ме кӧсъя аслам телӧкӧд. Может быть, сэн пиньӧс лечитны ли ещӧ мыйкӧ. Вот тайӧ жӧ колӧ понимайтны, мый ещӧ тэ кӧсъян, тайӧ тоже отдельное дело. Но важный момент, мый карта желаний ачыс оз уджал, колӧ бӧрынас вот вӧчин, мича ставсӧ украшайтін, ӧшӧдін кытчӧкӧ и мунін уджалны, мыйла ачыс картас, да, оз. Сельӧднӧйыс нинӧм оз сет. Оз. Ага, ми неуна темасьыс вешйыштім, и вот витӧд стадиясӧ ещӧ, гашкӧ, вот висьтыштам, кыдзи мортыс сэтчӧ петас, ну, вот нёльӧд стадиясьыс, да, и витӧд стадияс, як мый сэтшӧмыс, кутшӧм, кыдзи ачыс мортыс сэні асьсӧ чувствуйтӧ. Да, вот ещӧ нёльӧд стадияс, ме пӧ ещӧ ӧти рекомендация сета. Ага. Татшӧм техника эм, босьтанныд бара жӧ листок, да, табличка вӧчанныд. Вот, то есть, кыдзи полӧмыскӧд справитчыны, мый полӧмыскӧд вӧчны. Куим эм графа, да, первой графаас гижанныд, мый тіянӧс волнуйтӧ, мыйысь ме пола. Мӧдӧд графаас гижам процент, мый, ну вот, насколько тайӧ правдивӧй, да, вот мысльыс, насколько правда, мый тайӧ мекӧд лоас. И коймӧдас, мый ме кута такӧд вӧчны. Например, первояс, да, вот ме пола, мый ӧні став магазиныс тупкасьӧ, менӧ удж вылысь кыдз бы шыбитасны, да. Мӧдӧд графаас, вот насколько тайӧ правда. Например, если ме уджала сэні кутшӧмкӧ русскӧй магазинын, может быть, правдаыс 10%, да, а если ме кутшӧмкӧ сэні сійӧ жӧ европейскӧй, коді ӧні вот-вот тупкасны, колӧкӧ 80-90. А коймӧдас уже гижам нин, мый ме кута такӧд вӧчны. И, например, сэні мӧд удж вылӧ мунны, да, если уджыс оз сюр, значит, может быть, мӧд карӧ мунны, или, может быть, велӧдчыны кутшӧмкӧ выль профессия, выль профессия босьтны, да. И миян кадыс этша нин коли, минутысь шуӧ унджык, и вот витӧд стадияс. Да, вот витӧд стадияс медсьысь бур, медсьысь кокньыд. Сэні мортыс уже без эмоций нин просто понимайтӧ. Так, ме ставсӧ понимайта, ме уже ниме ог нин пол, ог нин скӧрал, ме просто ӧні понимайта, мый мен вӧчны. Вот колӧ витӧд стадияс вӧчны личный антикризисный план. Думыштны, вот план А, план Б, план С кыдз шусьӧ, да, вот мый ме кута вӧчны, если лоас тадзи, средняя, и если лоас ставыс зэв лёк. Вот пошаговӧй колӧ аслыд гижалны, и пятый стадияс тайӧ сэтшӧм кӧ лоас кокньыд гижнысӧ, мыйла став эмоцияс уже колисны вот эсійӧ стадияясас. И мортыс дыр-ӧ сійӧ витӧд стадиядзыс локтӧ, вот кад колас кӧ босьтны? Да, вот ставныслӧн разнӧй. Если кодкӧ застрянитас кутшӧмкӧ стадия, колӧкӧ, вообще кутас пара во мунны, да, кодкӧ сэні пара недельӧн мунӧ. То есть вот главное, не застревайтны некутшӧм стадияын, вот понимайтны, дзик талун ӧні, кутшӧм ме стадияын сулала. Только по-честному колӧ сэтшӧм. Христина, зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд, кадыс миян зэв ӧдйӧ лэбис, уна юалӧм на колис, и коркӧ мӧдысь тіянӧс обязательно на корлам, мӧд темаяс вылӧ сёрнитыштам. Аттьӧ зэв ыджыд. А казьтышта, эфирын вӧлі психолог Христина Кипрушева. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияын чукӧртчас аньяслӧн клуб. Кутам сёрнитны коми кыв йылысь. Та вылын миян уджтас помасис, миян сэтчӧ тіянкӧд. Став бурсӧ.